Opozisaun konsidera iha mandatu governu konstitusionál dasia durante ne'e la orienta ba hametin instituisaun Estadu. Deputadu bankada Fretilin, Joaquim dos Santos, hato'o lamentasaun ne'e iha kuarta-feira ne'e ba jornalista Televizaun Timor Post iha Parlamentu Nasionál, relasiona ho tema jerál ne'ebé Konsellu Ministru fó sai liga ho komemorasaun restaurasaun independénsia, 20 de Maio, ba dala 22 katak hametin instituisaun Estadu hodi serví povu. Nia hateten, durante ne'e Estadu funsiona normál, sistema atu hametin instituisaun Estadu hahú husi primeiru governu to'o oitavu governu, maibé iha mandatu governu konstitusionál dasia, nia desizaun ne'ebé durante la orienta ba hametin instituisaun Estadu, maibé orienta fali ba favoritizmu polítiku. Tuirmai akompaña deklarasaun kompletu husi deputadu bankada Fretilin, Joaquim dos Santos Boroluli. Governu ninia komportamentu to'o ohin loron, dezde primeiru governu mai to'o iha oitavu governu, sistema be ita harii ne'e dinámiku hela. Tuir loloos ne'e iha primeiru governu kuandu harii ona, governu tuirmai ne'e fortifika i dezenvolve atu be hasa'e funsionáriu sira-nia be kualidade de traballu. To'o iha nonu governu mai, intensaun dehan atu hametin instituisaun do Estadu. Mas desizaun polítika sira ne'ebé ikus-ikus ne'e nonu governu foti la orienta ba hametin be instituisaun do Estadu. Orienta fali ba favoritizmu polítiku. Orienta fali ba familiarizmu polítiku. Hamosu be buat ida ema matenek boot ida bolu be iha psikolojia deskontentamentu sosiál. Kuandu mosu deskontentamentu sosiál, rezultadu hosi desizaun polítika governu ne'e nian, signifika governu ninia opsaun ne'e la fó efeitus pozitivus. Tuir saida mak sira hanoin atu hametin Estadu, hametin instituisaun do Estadu. Entretantu, deputada bankada PLP, Maria Angelina Sarmento, konsidera tema ne'ebé governu aprova katak hametin instituisaun Estadu hodi serví povu ne'e hanesan retórika mamuk de'it, tanba la reflete povu nia moris ohin loron nian. Nia hatutan, situasaun ohin loron baralla totalmente iha área saúde, edukasaun no instituisaun Estadu sira seluk, hanesan autoridade inspesaun, fiskalizasaun, atividade ekonómika, sanitária no alimentár, institutu públiku no seluk tan. Entretantu, xefe bankada CNRT, Duarte Nunes, afirma, normalmente kestaun polítika sempre iha intensaun kontrária, hodi bele hadi'a Estadu ho di'ak liután. Ne'e ita halo sá, polítika mak hanesan ne'e duni. Hanesan ami sira-ne'e, iha liur ami ko'alia di'ak hela, mas iha ne'e to'o iha ne'e polítika ne'e. Ami ko'alia A, sira ko'alia Z. Ne'e tenke buka hasoru malu de'it. Polítika intensaun ne'e atu tenta kontraria para hadi'a ou entaun halo di'ak liután. Ne'e polítika. Ema polítika ne'e polítika hanesan. Ne'ebé ita-boot sira labele lori ne'e malian tanba ida-ne'e. Duarte Nunes informa, Timor-Leste restaura independénsia ba dala 20 resin ona, presiza ema hotu nia kontribuisaun hodi hadi'a Estadu ne'e ba benefísiu futuru jerasaun ne'ebé sei mai, nune'e bele lori interese nasaun ne'e ba oin. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.